Kuv yog Neeb Nyiaj Riam. Xaiv Kaub thiab Nom Pov nkawd tau los campaign, ces Nom Pov tau los mus ua pab tha uas siab phem lim hiam, siab ntais ntuj, cem neeg, cem luag tej poj niam me nyuam tsis txhaum, cem kwv cem tij, cem yus tsev neeg. Ces Xaiv Kaub, Nom Pov tau los mus ua tus ntawd. Los mus rau 2019, Xaiv Kaub ho tau los mus ua pab tha siab phem lim hiam cem Hmoob, foom Hmoob kom Hmoob tuag, Hmoob yog neeg qau tsw lwj. Ces Xaiv Kaub tag term rau 2018 ntawd, tau 2019 lawm, ces kuv yuav los campaign ua ib tug. Peb peb tug no mas yog los ua qauv tsis qauv rau nej kawm na. Txhob ua li peb no, ua qauv rau nej kawm txhob ua li peb. Ces peb campaign peb los ua nom ua tswv mas peb ua cov niag uas nyob rau hauv YouTube xwb tsis ua nom ua tswv. Cov siab phem nyob hauv YouTube, hauv radio uas cell phone, peb yog cov no, es kom nej hais tias txhob ua li peb, peb ua rau nej kawm na. Nom Pov yog ib tug neeg phem, nws luaj zus nws tsev neeg cem thoob plaws, tsis hais tus hlob tus yau. Xaiv Kaub luaj zus Hmoob cem. Ces xyoo no 2019 nej vote kuv los mus ua, ces kuv yuav los cem peb Hmoob thiab los ua nej, peb ua qhov phem mas nej mam tseev los mus ua qhov zoo ib yam li dab Yexus thiab dab uas Yahweh nkawd na. Dab Yexus los yeej phem lim hiam npaum Xaiv Kaub. Dab Yahweh noj neeg, noj neeg tua neeg, siab uas twm xeeb, khib xeeb, nws tau lub npe zoo, nws mam mus ntxeev los ua qhov zoo na. Peb los peb yog ib co neeg siab phem, lim hiam, siab ntais ntuj, ruam tua tsov, tsis muaj education, tseem ntseeg tias lub ntiaj teb no pluav pluav, tseem ntseeg muaj ib txheej nyob sab saud. Ces peb yog cov uas neeg npus las tseem uas nyuam qhuav tawm hauv qhov tsua los mus, nyuam qhuav los mus nyob hauv zos xwb. Ces peb los ua rau nej kawm, rau tej me tub me nyuam kawm kom lawv txhob ua li peb, txhob coj lub neeg siab lim hiam li peb. Dab twb coj lub siab lim hiam, dab twb tau qhov zoo. Ces peb los coj qhov lim hiam ces nej yuav tau qhov zoo thiab, nej mam muab qhov ntawd ntxeev los ua qhov zoo. Campaign zaum no yog nej vote rau kuv lawm, kuv yuav los ua ib tug uas coj peb sib ceg, lim hiam, siab ntais ntuj, ruam tua tsov, foom kom Hmoob tuag, cem Hmoob phem phem, cem yus tsev neeg, tawm tsam yus tsev neeg, kom yus tsev neeg tawg tag ib yam li dab Yexus hais. Ces nej mam muab cov no ntxeev, hu kuv ua neeb, Siv Yis ib yam. Siv Yis thiab Yexus yog ib tug, tuaj sab Europe tuaj ib yam, lim hiam ib yam, phem ib yam. Nom Pov peb yog ib qhab na. Nom Pov yog tus xub thawj xwb, pab thas xub thawj. Hauv Bible yeej muaj peb tug: Nom Pov, Siv Yis ntuj neeb, neeb, tab sis tsis yog peb tug, yog ib tug xwb, ib tug. Nom Pov nws muaj nws ib tug, Siv Yis nws muaj nws ib tug, neeb nws muaj nws ib tug, tab sis tsis yog peb tug, yog ib tug. Peb ua li ntawd es rau nej kawm kom txhob ua li peb na. Nej vote rau kuv, neeg siab phem cem ua yus tsev neeg, neeg ruam taub hau loj, coj lub neeg siab lim hiam, rhuav yus haiv neeg, rhuav yus haiv neeg, rhuav yus tsev neeg, Luag tej poj niam me nyuam tsis txhaum los yus muab ua cem tib si, txhaum tus txiv los yus cem luag tsev neeg. Nej xyaum, peb ua rau nej xyaum, xyaum coj zoo, txhob coj li peb. Peb yog cov neeg phem raug txim, yuav raug txiav txim. Muab peb coj los ua tuam yaaj tias txhob coj li peb, txhob coj li Yexus raug ntsia tes na, raug luag muab cem phem phem na. Nej ua peb yog cov tuag theej nej na, peb yog cov tuag theej nej hais tias txhob ua li peb. Vote rau kuv, Thaiv, amen. Thaiv, Thaiv, amen, nyob rau caj qaum lawm, amen. Dab Yexus, dab Yahweh, nkawd noj neeg, siab lim hiam, chib xeeb, tua neeg, tseem yuav hlawv ntiaj teb tom ntej no. Siv Yis yog ib tug ntawd thiab, kuv los yog ib tug thiab. Nej coj peb tug no yam ntxwv coj los mus tso rau ntawd, nej muab hais tias txhob ua li peb no, cov me tub me nyuam kawm los mus ua qhov zoo na, kom ntxub niam ntxub txiv li dab Yexus hais, txhob ua li ntawd, txhob tawm tsam yus tsev neeg. Ok, li no.